Líder ne'ebé di'ak mak líder ne'ebé presiza domina uluk nia an. Liuhusi ultrapasa, ais. Atu sai líder ne'ebé di'ak, primeiru, ita presiza sai ema ne'ebé onestu no open minded, hodi bele rona ema seluk nia hanoin. Maske ida-ne'e presiza tempu, maske ida-ne'e presiza tempu, líder presiza hatene nia membru sira, hodi nune'e. Ha'u bele. Ai, Eza, sira tama hela ka? Seidauk, ha'u hein hela ó. Oi, ha'u kleur loos karik. Ai, di'ak ka lae? Tama hela ona. Di'ak, iha ne'e semana kotuk ha'u fó ona traballu hakerek kompozisaun kona-ba oinsá atu sai líder ida ne'ebé di'ak. Iha ne'e molok ita hahú ita-nia aula, sé mak hakarak esplika breve de'it, líder ida ne'ebé di'ak ne'e mak oinsá? Nacho, hatene fiar iha tima de'it sá. Diga, José. Tuir ha'u-nia hanoin ne'e, líder mak ema ne'ebé di'ak no iha responsabilidade. Di'ak, molok imi atu fila mai, imi entrega uluk imi-nia traballu. Di'ak, profesór. Nacho, oinsá ó la iha tima ida tan? Ei, ohin ha'u la hatene nia resposta ida. Ne'e, ha'u hanoin ó mak ta'uk atu hatán. Ei, ta'uk fali buat ne'e sira. Entaun, aban tuku 5 loraik, bá partisipa iha be public speaking club ida, iha sala 3. Nia tema kona-ba mudansa klimátika. Ó bá mane? Loos ona, aban, aban. Loos ona. Atividade umanu sai hanesan fatór prinsipál ba iha atividade ne'ebé kauza alterasaun klimátika. Atividade umanu sai hanesan fatór prinsipál ne'ebé kauza mudansa klimátika. Mudansa klimátika mak hanesan mudansa naruk ba temperatura no tempu. Di'ak, obrigadu ba Ila. Firma, agora ita rona fali husi kolega Inácio. Di'ak, obrigadu oportunidade. Mudansa klimátika mak hanesan. Mudansa klimátika mak. Inácio! Tanbasá horiseik ó halai? Laiha, horiseik ha'u iha buat urjente ida atu halo mak ha'u sai tiha ne'e. Hanesan ne'e pelumenus ó hatete netik buat ruma bá. Loos ona, deskulpa sá. Loron seluk mak ha'u la halo ona. Entaun loos ona, ha'u tama aula ona. Loos ona. Inácio, Teresa, imi rua mai lai. Inácio, ha'u lee ó-nia kompozisaun, no ha'u-nia hanoin ó-nia kompozisaun ne'e di'ak tebes. Aban kuarta, ó bele ka lae aprezenta ó-nia kompozisaun ne'e ba ó-nia kolega sira? Nia bele sá, profesór. Tá bom, até amanhã. Keta haluha, eh? Di'ak, profesór. Di'ak, profesór. Alô? Alô? Di'ak, tuirmai ita fó tempu ba ita-nia kolega Inácio hodi aprezenta nia kompozisaun. Líder ne'ebé di'ak mak, líder ne'ebé di'ak mak líder ne'ebé. Líder ne'ebé di'ak mak líder ne'ebé primeiru presiza domina uluk nia an. Liuhusi ultrapasa dezafiu sira-nia an hanesan ta'uk, moe, no sentimentu negativu sira seluk. Hafoin domina ona nia an, no bele tau matan ona ba nia an, maka nia bele ukun no tau matan mós ba ema seluk. Segundu, nia presiza sai ema ida ne'ebé onestu no open-minded, hodi bele rona ema seluk nia. Parabéns, Inácio. Aprezentasaun ne'ebé di'ak tebes. Obrigadu barak, profesór. Katak relasaun entre ema ida ka ema na'in-rua liuhusi relasaun fundamentál ne'ebé sira halo durante ne'e iha sira-nia moris tomak. Ne'e duni husu ba ita-boot sira, kria nafatin amizade ho ema sira ne'ebé ita-boot sira-nia sorin. Sé mak bele hatán pergunta ne'e? Ha'u, mister. Diga, Inácio. Ne'e duni husu ba ita-boot sira hotu atu komprende didi'ak kontestu igualdade jéneru, hodi bele halo atuasaun ba iha igualdade jéneru. Eza. Inácio. Tuur tiha. Inácio, ha'u haree ó agora la ta'uk no moe ona ko'alia ema barak nia oin ó. Ha'u kontente loos haree hanesan ne'e. Eza, durante ne'e ta'uk, moe, no imajinasaun negativu sira mak hamate oportunidade barak mai ha'u. Ne'e duni agora ha'u deside sai joven ne'ebé brani hasoru dezafiu sira, no espresa ha'u-nia an ba mundu. Ha'u orgullu loos ho ida agora ne'e, Inácio. Obrigadu barak, Eza.